Agus for géad míle fáilteóibh go dtí canal YouTube Sport TG cethir, ha míad BEO ansá I Páirc Árann I gcathair Corcaigh gur Cluiche Leathcheannais Mionúir Iomána idir Puirt Láirge agus Tiobraid Árann sin comórtas Mionúir Electric Ireland. Well hanna canéalacha go húntaach fad ansá, há dá éireann amá a taobh suas a gairbh réig chun dul chun Páirce, ach ribh a dhéanamh míad a le héad a caintear na rudaí sin a dús fíoch míad go mar ar na fórne a tasnú le Puirt Láirge. Cían troi sa chúl ó Ballavik Gunner agus dhimar sé siúd lo son an nura. Conor Keane a caf iver dó, Craig O'Keefe le iver a trí agus Rory Dobbin an son sa lína lá an chúl. Sa lína le chúl an son Billy O'Connell le caf iver a cuaig, Charlie Treen an son I lár in éanad chosanta agus Aaron O'Neill taobh le siúd. An bheirt Lord Páirce se Seánie Callahan agus Fionn Hallinan caf iver 9. Límo Siocháin fear na ringe caf iver 10, Jack O'Donnell agus Marco Mahuna fear an tenafobal taobh le siúd. Patrick Fitzgerald son captain na fórne, a caf iver 3 déag, Jack Toomey, os Coran Chúl son, agus Peter Cummins istig sa choinge. For an Tiobraid Árann son, Owen Horgan sa chúl, Kieran Woodlock son, a caf iver 2 sa choinge, agus Jack Quinlan, Marlon Chúlí, Patrick Collins caf iver 4. Stephen Walsh son mar Lachúlí Clihanach, Joe Egan son a lárne na chosanta, agus captain na fórne, Ronan Connolly a caf iver 7 son. An bheirt Lord Páirc Tiobraid Árann ná Philip Hayes agus Ben Caravan, Hos an sons na tosathe, iver 10 Owen Harrigan, Conor Martin le iver Hainjug agus Túrai Shanawako an son ag iver 2. Oren Jones son iver 3 déag, Tash Pontus má ug siúd an lá déirnach a gunge Ciarí, scoráil sé nád a 8, Dara Guinan son os Cór an Chúl, agus Dara Minogue mar iver cuaidjug sa choinge eile. Well hanna fórne Donovan Peacebag, taobh suas déirnach ribh tús a chuir le cuasaí an sá. Tá fórn Puirt Láirge hawl a caint le chéile a dtír na cúpla focail déirnach a gáilteach. Ribh tús a chuir leis an cléthe, agus ar taobh dheis an sá, tá fórn Tiobraid Árann fós a taobh suas, agus na fórne fós a gairí réig chun dul chun troda an sá, agus be míad a súla cléthe má úntach ón dá éireann. Well dhimar Tiobraid Árann a going a Ciarí sa cléthe ceathrú canis ribh seo, agus but an scór a going an son ná Tiobraid Árann 2 fé seach, Ciarí héna ceathair déag. So beidir go garóig an cléthe son lo son. Cé nach raibh éon cléthe go dtí seo ag Puirt Láirge, nadidir beidir go meisiad píosa níos freiseálta nó an garóig an cléthe le Tiobraid Árann. Céimiad níos glóch. Hanna réitóirí agus na muir lína ar fád a gairí réig chun tús a chuir le cuasaí, ach tá siad an son I lár na Páirce, hanna banistóirí agus na ránóirí go léir ó fern Puirt Láirge a fágad na Páirce. Hanna himróirí fós ar Tiobraid Árann fós a taobh suas ar an taobh dheis. Agus tá lóhanna gaotha going a séide ó taobh chléigeadí taobh dheis an sá ar an Páirc. Well tá Tiobraid Árann ar thóir a 10 craobh na Mumhan a thrisint agus a bhuachant. Puirt Láirge leach ceiriche an buaite acu. So, bhauta níos mú ceang ag Tiobraid Árann, ach ní chilíonn sé sin go mbeidh aon de phríocht an son sa chléthe inniuh. Agus na himróirí inis a bailú a gur Árann na bhíon mar tha fear an microphone híos a rá, más féile gachan go bailú isteach na náitne agus seasa go hainge an son a gur Árann na bhíon inis an sá go luach. Please stand for the playing of Árann na bhíon.
Seo chuing inis na fórna Gary Réig agus gemacht amach an Páirc per Láirge a gimmert ó chlé go des Tiobraid Árann a gimmert ó jas go clé an so an goich ag per Láirge is chiad lech nadidir an gcuirse sin mar an éfacht ar an clé mar níl goich róláid ar séide agus na fórna inis a dul amach a tóganta an ná na suas ar an Páirc agus iad Réig chun tús churn so le cléthe Leathcheannais Iomána ar Electric Ireland it's go leiscéil agus Tiobraid Árann níos muile techt chun Páirc a cha gachan ar fórn per Láirge Réig le dal amach agus iad Réig chun tús chur leis an cléthe. Han slua híos fuing inis agus iad sanna denna píos a fuama slua de chuig céad duine an sa I barc I rang in jobh agus nachúntaach a bheith harneis ag na cléthaí agus seansig díine dul a feiscint ach glán agus a cárda a gimmert an sa an jobh agus a se gohúntaach bheith harneis. An réitóran léon jobh ná Joe Mullins ó cúnta an chlár is siúd a Gary Réig chun an slitter a chahabh isteach an sa agus na imróirí Réig an son na lár na Páirc sellh ballathe ag Tiobraid Árann den chiaadúir ach Ferro for Láirge ar dúis a bhaine Liam ó Síocháin ach an líród caiilte go siúd agus inis ag Conor Martin a treo a tríd an lár trúr a strachada a dríad isteach a dro chúl ach cosantóirí for Láirge a chur stop leis an countson. Líród fadach, líród mí leachtar an son agus é tugtha do Ronan Connolly. Agus Connolly a dtír a chlár an scór oscailt de Tiobraid Árann agus an féad san denta go maithaige. Ciad scóred léon jobh aimsethe ag Ronan Connolly captain Tiobraid Árann. Pocanna a titim in achar limistéir chuig bhéidir seasca a take síos an sa agus únsaí a hosnú ag na Tiobraidig. Cosantóirí for Láirge níos láidre san uair seo agus ag Conor Keane. Keane cho fad le Seánie Callanan. Líród ard buailta ag Seánie Callahan ach an countson curtha ar chlé ag a siúd agus an ciad iirecht curtha mú ag fern for Láirge. Pocanna gard. Líród dasclíhánach ach is cosúil gur na cosantóirí a bheith an uachtar an tam seo. Per Láirge is a tachtamach leis an líród. Seochuing Fitzgerald agus puck séir búta an son ag Fitzgerald de for Láirge agus nadidir an countá las mod an limistéir scórála fiochan bíd an sá ná agus beag iscuin glúch. Puck séir Dakar chun tús a chur le cuasaí. Buile búlta go maith ag Fitzgerald ach níl sé búlta go Corcaigh agus achiad iirecht curtha amú go siúd I cléthe an léon jobh. Tiobraid Árann a rís leis an Pocanna garad Connolly mar spruc. Egan. An counsel seolta isteach agus prebe sé seo go das isteach a lapa an tosaí. Martin in is am an sellve. Martin le nachiad iirecht tógtha an dasóg ach é tógtha go mí chrainge siúd in ciad iirecht curtha amú ag Tiobraid Árann. Pocanna fadags annachháil san éir an son ó Fort Láirge agus an counsel ag Seánie Callahan. Líród dasan sa seolta trasan na Páirc go siúd agus an náirde lena spruc lena cho imróir an son Peter Cummins agus scór an bhrá an son ó Fort Láirge. Héana is ar chlár an scór agus sin é an ciad scór aimse Fort Láirge. Sár immert. Tiobraid Árann leis an Pocanna garad. Seolta fada. Clibbert an sa garad an taobhlína díoch híos fuing an sa sa bhosca Tráchtaireachta. Cúigar séir seachtar. A dríad am seachar an líród ach Cluiche denta ar deire hir agus seans an sa ag Tiobraid Árann dul puinte amháin chun ceann. Oren Jones há techt chun an counsel hógant. Agus fear a scóráil 8 pointe an lá déirnach gunge cíirí. Agus be sé súil immert díor chomá an jobhan sa a gunge Fort Láirge.
Cuma na mahas ar an ceann son agus é seolta crying Hearn spot a Derek ag Oran Jones. Chá faint in isha há Tiobraid Árann point ónig for Láirge. Pocanach in isha hógan go. Trúr agus cethir a dul an ard an ceann son ach sé Páirc Láirge agus Patrick Fitzgerald a hagan amach leis in ar deire agus an puck séir búta go siúd ar deire. Ón spot a céna beagnach leis an céadúir. Pocanach a titim a nuas ar Fitzgerald go dtí seo leis na Pocanach ó héamh for Láirge. Tiobraid Árann is cosúla dul gur Pocanna amach níos gluire. Fitzgerald in leis an puck. Fitzgerald búilte go crying ag Fitzgerald agus a chiad scór aimse go siúd in is den léinneomh. Pocanach a ríist sios an láirg Tiobraid Árann cho fada le Ronan Connolly a siúd mar spruc leis an trí Pocanach dernach. Inis ag fear lár na Páirce, Philip Hayes agus puck séir bronta ar siúd ag Joe Mullins agus seansan ag Tiobraid Árann. Tuairt 5 pointe Mumhan cringus a cá. Oran Jones a ríist leis an iirecht sa agus é díreach i lár na Páirce. Písa bag gaich a séide ina chuinge ach cuma láidir ar an bula son ach an ceann son seolta ar chléags ar fóríl ar deire hir. Puck amach a ríist búilte ar an taobh díreach faoimhhain an bosca Tráchtaireacht an sá. Páirc Láirge inis a mun sellbh agus a díreach ansaí a thosnú. Seo chuing Fitzgerald captain na fórna a sleanú ó bheirt agus písa spás a gheithnis. Tá sé siúd chun tuairt faoin sprog agus tá an ceann son búilte ard agus crying ag Patrick Fitzgerald anna immert le ófern for Láirge an son. Scór bra fuitón Pocanach agus na ag Jack Toomey. Ach an airóig leis an slitar a ardú denna go daing. Díra cos céim a thugant mar haimpla ar a chéile Corcaigh ach ní éiríonn leis éilú oig. Beag písa takeíocht a tastáil oig agus tá sé fuite aige. Jack O'Donnell inis am an shelf ní róda ach an ceann son bailthe ag Túráid Seanna ach blocáil denta an son agus beag an puck sleasa inis ag Tiobraid Árann. Well, bevagnar of seans an son ag Páirc Láirge scór eile aimsiú ach sár chosint denta ag Tiobraid Árann an son agus stoppad ar an ansaí agus seans go hanis an líródach lána amach. Obair fós a denmhacha. Fitzgerald a ríist an ard leis an ceann son agus é siúd i lár na Páirce. An airóig leis pass a Howard ní bhfuil sé fián chun dul agus a iirecht héana thugant. Há ach ní airóig leis an ceann son a chur Harris an trasnáin agus an ceann son Corhamú sin é an tríú iirecht inis Corhamú ag Páirc Láirge go dtí seo sa chléthe. Pocanach fada inis ag Tiobraid Árann agus crying ag Tiobraid Árann. Conor Martin Áman inis ag Martin an airóig le siúd scór aimsiú dénig go daing scór anna bhrá an son ó Conor Martin. A Pocanach díorchaisteach na lepa agus an scór díorch ar an trasnáin. Spás aimse an sá ag Páirc Láirge ach botún lámh seo le denta ag Billy O'Connell. Agus O'Connell a díre a bhailú a ríist a cha sé inis ag Seánie Callahan ach ní éiríonn le Callahan a chuirteach na lámh. Jack Collins a tartan leordasteach mar inis agus há Darragh Minogue is stige feitheamh leis. Minogue inis a díre dul mar haimpel ar a chéile Corcaigh sin Rory Dobbin éiríonn leis an féad san dhéanamh ach an airóig leis scór aimsiú déna cinnte agus a chéad scór agus scór anna bhrá an son aimse ag Darragh Minogue. Co-immert an son ó imróí Tiobraid Árann. Ní ró das ísle isteach prebthe os cór an tosaí agus scóráilte go deas ar deire. Páirc Láirge is teachtasteach agus iad a trabhad tríd an lár ach cosantóir chur stop leis Seánie Callahan a lurg spás ach ní aimsíonn sé spás agus Tiobraid Árann is teachtamach leis an líród. Líród sios i lár na Páirce ach Charlie Treen a bat an tain spruc a bhí an son. Seansan sá ag Fionn Hallinan Puinte aimsiú do Páirc Láirge agus an féin sá denta aige.
Pointe on inis idir na fórna. Score an of Ron son. Pocanna Éirice fada and son Búlta síos na Páirc Tiobraid Árann agus sár gháilteanta ag Túráid Seanna Lewis Fuin Fairshog said Trowa, Tríd Lár, and Iroglish pass a Howard Denig. Shanson saw ag Tiobraid Árann score a I'm Shoe on Megan Counts on crying Ní Veg. Well, bhí an obair fad dente ag Túráid ach níor Éirigh Lo an score a I'm Shoe. An order leis na come on in Orson. Agus Tiobraid Árann inis. Líród curtha stach sa lárach Charlie Treen a fethev leis an Counson. Agus líród nish curtha trasta na Páirc. Líród Clihánach stach cho fada and son le Jack Toomey. A cho imród Jack Quinlan son a stracha de shoot. Chance nish ag Toomey. Real and vantage to Bruntig and Raitor shoot. Agus score untach and son. Kiad scored in lane of fuite ag Jack Toomey. Agus Anna Ober Denta and son again. And da Éireann a gimmert GAA Gadisha is Decarí the Scaruant Gadisha ach an Pocanna Éirice ag Tiobraid Árann Seánie Callahan inis leis an Shelliv agus Seánie Callahan inis leis an score. Portarga dúiseach suas inis de réir mar hain an cléach an ceing a siad chun ceing inis den ciadúir sa chléthe agus Anna Immerton son. Fragra Tastáil ó Tiobraid Árann. Síos leis an líród a titim anuas ar Seanna ach is é Seánie Callahan a ríist a hagan ar thór Shelliv na líróide a dtír a pís a skille úntach an son denta aige ach an beidir an normacha tóga as an líród aige agus an Shelliv caiilte aige. Tiobraid Árann inis leis an puck sléasa agus an cuma ar Jack Collins go dóga sé go mar é ach an réitor a chur mailer chóirsaí an sa nach chuil sé héanraigh. Búlta go maith Collins and Counts on Sholta istachel síos an lár ach baltha ag imróir Fort Láirge a ríist. An líród son Sholta go as Clihánach istach cho fada le Peter Cummins. Cummins a fiochan browsach an son sa chuinge agus é dalta mór heimpel ar a chéile Corcaigh an Iroig leis pass nu score I'm Shoe well ní gáda mar ha puck sér brownta ag an réitor ar siúd. Seans nisig Fort Láirge dal chá faint chun teing. Anna Immerter stigen son dente ag Peter Cummins. Stolman ciadúir a bhaca mise in Shelliv ní ród go dtí seo an jobh ach dhéan sé an rud ceart chus mar heimpla ar chéile Corcaigh an son puck sé ar meallta agus bícheart nach meach aon deacrachtaí an so ag Pat Fitzgerald Council a chur an trasnáin. Agus an cean action an son dente ag Pat Fitzgerald 3 score go dtí seo aimse aige agus lárnach sochas an ansaí ach Anna score an son. Ober va dente ag Peter Cummins chun an Counson a bhela. Soas ceann eile mailteach fada búlta Tiobraid Árann. Níl siad a bantu sádas an Pocanna Gar de hiile ach an puck sléasa tóga go mar ag Billy O'Connell ach an líród búlta isteach go America ha fear breise istigh a frach leis ach an numarcha cuacht ar an Counson agus é curtha ar fóríl ag Port Láirge. Ceir iirecht curtha ar fóríl nis ag Port Láirge Pocanna le Owen Hargan. Síos dín taobh céanna gach ile uair ón dá ar an caffar a rá. Seochuing Mark O'Mahuna, spás aige siúd I lár na Páirc ach níor bhúil sé an slitar go rómha agus é titim isteach in lapa Owen Hargan. Connolly. Dobbin leis an líród fada ach cosantóir breise titim taobh hir agus feh leis an Counson ach ní bheith gá leis an cosantóir breise. Port Láirge inis. Le díre an líródach lana ach deacrachtaí acu fáilt réig leis an líród. Liam O'Sheacháin. Seolta ísil síos agus an Counson sleáunthe thar an cosantóir Peter Cummins inis agus spás aige ach ní éiríonn leis é fiochan ciadúir ach chá Jack O'Donnell las móide. Jack O'Donnell chun tuairt faoin sprok agus Jack O'Donnell crying thar an trasnáin. Port Láirge inis chun ceing
le trí faointe agus có-immert bhahan son tosnahan son le Líam Ó Síocháin rá fes agus scór an a bhrá. Sár chomháil san éir an son ó Conor Martin agus é siúd a pléasca tríd an lár tha ceithre imreoir stracha de ach ní bheirisead air ach níor bhfuil se gur ó bhathe. Líród inis ag cían troi. Ó Mihúna. Mihúna cosíocht deas ó Mihúna agus é siúd a trabha síos lár na Páirce. Bert a dtír na sála bhainte an ceann son búilte den cumán ag Marc ó Mihúna ach an ceann son seolta ar chléags ar fórílige. Obervá ó Marc ó Mihúna ach níor bhan críoch láidir go leor agus seans inis ag Tiobraid Árann Tráchtaireacht agus únsaí a thosnú ar bhathó héin. Líród inis ag Craobhacha. Craobhacha chomh fada le Philip Hayes. Hayes ach flic das denta an son ag Patrick Fitzgerald. Láirge am an shelfn líród inis agus Jack O'Donnell a trabha tríd an Cléicheáin. Pláil síos an Cléicheáin ach stop curtha le siúd ag Joe Egan. Láirge agus Patrick Fitzgerald a ríist. Seansan sá ar scór do Láirge agus scór an a bhrá an son. Aimse ag Láirge agus an fadóg séite ag an réitóir an son don breise isce. 8 pointe ag Láirge. Ceithre fáinte ag Tiobraid Árann agus annach lethe ar fád go dtí seo agus ceithre fáinte scarút na fórna ach níl marrán idir na fórna. Láirge beánín an uachtar go dtí seo ach decoraí de scarúnt. Dá bhrísin beag na himróirí dá leisteach inis gur cúpla focail leis na banistóirí agus lena chéile agus breanaín isce a thugant ar bord is tócha. Cén áfuil an gríon amá an sá I barcí Rinn. Tá sé meribh go leor agus bach pí a teas amachchan do maitha gimmert. Cafarrá gur caníalacha úntach gur cléthe amánta háin. Níl sé róthe, níl sé ró uair agus tháinig trééis sin na dhéiscint go dtí seo in caighdeáin na himmartha. Tiobraid Árann a ban túsáid as an Pocanach garad ag tús an cléthe ach de réir mar a chuig an ciad leach nún ciad ceathrú feán chun ceáin thosníidir a dul leis na Pocanna amach fada agus Láirge a déanamh an rud céine is cosúil ar an taobh eile. Agus a gcónaí Pocanna amach anna háchtach ar an dáthaobh. Tá sé anna háchtach shelfn líróide a bhuachant chun éonas an ansaí a thosnú agus ba sé táchtach I dro deire an cléthe chumá ach na fórna inis a tógant arís chun Páirce agus iad réig chun tús a chur le dara lech an ciad lech Joharrá. Horgan leis an Pocanach. Fada. A breise síos isteach in lámh fear hibredáir nach fós ar an talamh. Mihún agus trúr cethir cúigear séisiir dul isteach ar thóir an líród ach is fear Láirge hagan amach leis ar deire. Líród glóta seolta isteach sa chuinge agus Jack Toomey mar spruc. An aród le Toomey dul mar haimpel ar a chéile Corcaigh rial an bhaintáiste bronta an réitúir ar siúd. Seansan sá ag Seánie Callahan ach an puck séir mealta có agus bhí rial an bhaintáiste ag Jack Toomey. Seansan sá ag captéin na fórna scór eile aimsiú do Láirge agus cuma maith ar an únsaí sin. Agus mar dúirt mé seans eile có scór aimsiú. Fitzgerald ar an líne
An bheitthe héin ach a fear scuilte an son Jack O'Donnell a Lurgan Líród ach níor bh éon saim dá laid ag Fitzgerald an Líród a thart dá agus an count son curtha fórílige siúd. Nanar me sé sásta leis an count son ach bhí seansaun ar scór ach chu sé chléags fóríl. Pocanach is le Tiobraid Árann. Tiobraid Árann agus Curvan pass lábh dastí Harrigan will sé lurg pass nu will sé lurg score ach an count son a titam isteach ar Imlin Cearnog deire hir ach began tá le cosmtóirí for Láirge mar sin methe har an lína deireg agus methe amach fóríl. Pocanach an is le Port Láirge. Cian Troy, fada. Sias a nuas chosantóirí Tiobraid Árann ach bailthe ag Patrick Fitzgerald ach cos céimean a tócha dar leis an réitóir agus seansan is Tiobraid Árann Tráchtaireacht na gunge. Connolly, captain Tiobraid Árann a seasamh ar an countsa. Tá sé haimpel 8 ó slát amach an cúl. Tá sé lurg a scór an count an ard an bhfuil sé crying. Tá cuma crying ar ach an bhfuil an cóchtaige tá sé titam isteach in Imlin Cearnog ach é bailthe ag cosantóirí Fort Láirge. Daban. Sios go fada le Siocháin agus Siocháin a ddíra an sellh a bhailú ach an count an methe ar an taobh líne agus seansan is Tiobraid Árann Poc Leasa eile thógant. Poc Leasa stop a guard agus bailthe ag Port Láirge. A ddíra éilú agus bearna aimsiú ach is é Tiobraid Árann a hagan amach leis an Líród. Curvan a seola an count son isteach ísil deire gainan mar spruc aige siúd. Ann me gainan íireacht a chur crying ar an trasnáin agus aichiad scór aimseag deire gainan agus immert níos fearr á Tiobraid Árann. An count son fuite ón Poc Leasa. Agus an Rinn treis tacht amach an sa I Barcí Rinn agus an Poc Séir Brunta is ag an réitóir. Brunta I dro I bhábhar Port Láirge agus Patrick Fitzgerald a tacht hail chun é thógant agus ní bheith an Grian is súla Port Láirge sa chiad leach ach gan dat airn sin níos measa sa dar leach so neidir chun mar a chanig an aimseir. Fitzgerald in ish. Búlta go maith aige. Níos fearna an count éirnach agus an count san seolta díreach ar an trasnáin ag Pat Fitzgerald agus seansan ish ag an cúlbára an Pocanach a thógant. An ard le Bert ach é bailthe ag fear amháin. Port Láirge in ish le Shelf Líróda. Líród Clíhánach isteach agus túmí mar spruc. Túmí éilú go maith óna chosantóir agus é lurg scór dá chud héin an éróig leis an scór son nach ar an trasnáin. Den go daing sin scór den giad scochan son ó Jack Túmí. Har an ghóling, har an taobh clé agus har an trasnáin. Tiobraid Árann titam an Líród a nuas lína lechúil Port Láirge. Nú lína le hosig Tiobraid Árann. Péislí gur Malta rá. Martin is leis an Líród. Ach Martin go mí chraing leis an Líród agus cúig íireacht curtha amú is ag Tiobraid Árann sa chléthe go dtí seo. Liam ó Siocháin a ddír an Líród a bhailú. Cahar nó trúnú cahar imróir Tiobraid Árann mór haimplar dír stop a chur leis agus an éróig gló. Well níl Líród a glíam ó Siocháin a héile a há sé inis ag Patrick Fitzgerald. Fitzgerald Líród ísla heola isteach aige. Túmí mar spruc ach botún denta ag Túmí. Cé bhfuil Bert a ddíra a bharcáil. Tá deacrachtaí aige an Líród a fiocha. Siar leis chomh fada le Marco Mahúna. Mahúna go dtí Fionn Hallinan agus Hallinan crying a ríist anna choimmerton son ó imróí Port Láirge agus scór anna bhrá fuite ag fear Lorne Páirc Fionn Hallinan.
Yn Cormac Páirc gwyl sydd y bwch yn ismwyd as na Pocanna Éirice yn sos I chiad lech. No darúd gwyl yn green is súla cúlbára Tiobraid Árann yn ish fain drasa. Ach Poc sér Ella Bronte ag Joe Mullins Láirge. Fair Balavic Gunner a Shasov Heron Council, a Láirge Cúigiú Fuinte den Leonjov. On Leonar Cúig Vedder Stahed, Ní Chearca Gorch sin Ron Stro Siú den Council na scoreall agus an action dentan sonige Cúig pointer foot and saw an Jov Gadisha Egg Pat Fitzgerald Pocamachnish le Tiobraid Árann. Curvin Fada Sholta Shias Clihanach ach an a lauder san air Cosentori for Láirge. Hallinan Lírod Clihanach Trasna na Páirc. Céhag gamach leis. Cosentori Tiobraid Árann a place gamach leis an council agus an puck sér amach bronte ag an réitor for an Tiobraid Árann. Hanna na Dina sa slua foin our vulnerable, you can't go down the middle Ronan. Couple count Tráchtaireacht Gadisha, so Hasha Trace Dol Clihanach, ach, and counts on Stoppa, Egermore Tiobraid Árann, Fairlorna Páirc mar Sprucken son, August Ben Curvin, Adira and Liro de Valu. Cush came oig shoot, ach stop Corhelesh, ha Cosentori for Láirge, tacht, with Fairlorna Páirc for Láirge, tacht more Heimpler, ach Dakrachti, Egg, Shawnee Callahan, and Liro so Achlana. Mahuna Dira Elu and son Jack Collins. Lírod Ishlerí Sholta Chofada le Shawnee Callahan. Callahan a Lurg Puinte ach Callahan a Lurg well a fault Iirecht Corher for real. Coimert Faharisto for Láirge. Pass all das ach Derry here in Count son Corhamuka. Pocamach Garden is the Tiobraid Árann. Agus Connolly a Cur Booma she is na Páirc. Count more Miltoch bull to she is again. Fair Stigan son a balloon Liroshin Dara Minogue ach Minogue Hiola for real. Agus Dakrachti Tiobraid Árann scorna I'm shooting so Kiad Lech. Mahuna Lurgan Lirod Agus and Puxer and son Brontegan Raitor Marco Mahuna. Puxer stach of again Duffert Láirge reached Agus and fair Kenna Hogan to reached Patrick Fitzgerald fair Balavic Gunner a Láirge Asheu scored in Leonjov. And count saw Ernina Cúig Vedder as Shaska and Grian Ags and Reich a have. Ach, fós ní count first Fitzgerald leis an Iirecht. Agus Fitzgerald annach roing leis an Iirecht. Score bronze on Aimshe. Agus puck sér on a bhráir fad. Tiobraid Árann leis an puck amach. Lurg Fairlorna Páirc ach Liam O'Sheachan and Gadi Lorna Páirc a Trower Treed Lor agus cooler einting again ach ní Irene leis dul Treed na Cosentori Shanson saw Egg Peter Cummins agus cool on a bronze on Aimshe Páirc Láirge she Liam O'Sheachan and Gadi a Hosnige chush a hair Bert Neutruer Cosentori pass cart ag an own cart agus Creacht and Gates Goch and son o Peter Cummins. Tiobraid Árann in leis an road. Fragra Tastalo Tiobraid Árann. Agus the deer Tachtamach leis an road and saw. Ach a tosa Páirc Láirge balú mar heimpler agus a cur stoplo. And road bull to shees na Páirc ach ní ainge aun ach fair Páirc Láirge mar spruck. Seo chuing in ish Charlie Treen. A hiola cho ordagus cho fada is gur féidir leis. Ach ha sé ordagus fada ach níl sé crying. Agus an Iirecht son curtha for rialacha. Tiobraid Árann leis an puck amach. Shanna Wackle mar spruck an orda leis an Bertica ach titten sé taobh here. Agus ha Conor Martin a dír an Liro de Ghalt ach Carlís denta
Agus puck séir stach a bheith ann ar bhaile Tiobraid Árann. Agus seansa nothing socha an Bjarna Íslú. Oran Jones a tógant an puck séir an sa. Agus é díra an Bjarnú a Íslú go dtí 8 pointe. Jones agus an ceann son búilte go míchraing ag Oran Jones agus 9 pointe fós gar out na fórna. Fethe 7 nu with Catar an clogan sa bag nach fethe 8 agus mi de dridum a dro dera an ciad lech an ciad lech amán ar fad fute an sa go dtí seo going ach seo chuing Philip Hayes leis an líród. Hayes stop ag Páirc Láirge agus an líród níos ag Seánie Callahan. Callahan go dtí Billy O'Connell. Seans an ság Mihúna an oiroig leis a chiad pointe I'm shooting le an jobh denna go dying agus a chiad scór fute ag fear na Gaeltachta nó fear an tanna-phobal. Pocanna fada. Tisimar lína 5 féidir seasca. Draw fast ó imráir Tiobraid Árann nach Irene Lón Slither valú a ríist. Conor Martin an sá agus é siúd a plés go tríd an lár. A lorug íirecht beidir ar fointe nuair chúil ní mé cinnte ach bhí is lag íirecht a bheann ar deir hir agus an Pocanna le Páirc Láirge. Mihúna mar spruc ag Páirc Láirge das na Pocanna is cosúil. Ach an líród níos balthe ag Tiobraid Árann agus Owen Harrigan. Harrigan meach an talún agus an líród ag Fitzgerald. Fitzgerald trúgus cethir mór haimpel ar siúd ach ha Jack O'Donnell mar thionlachan ag a siúd. Siocháin a lurg pís a takeíocht. Páirc Láirge scapan líród a trasna na Páirce. O'Connell. Agus Hallinan. Siar go dtí Charlie Treen agus Treen a bhóla sin anna ard ach Treen a bhóla sin ar yes agus sin 9 níirecht curtha múis ag Páirc Láirge an sása ciad lech. Anna gháil san éir an son ó Conor Martin agus Martin a bóchant an puck séir agus anna oberdente a geisiúd chun an ceann san a bhóchant. Ronan Connolly a tacht suas os na cúlathe chun an ceann sa a bhóchant ar bhóla. Is cosúil gur Connolly is se an cosantóir breise a há crocha lasmáid a imla cearnóige a cha sé tacht suas chun an puck séir se a bhóla. Seo chun Connolly. Connolly a bhóla sin ard ach Connolly a bhóla sin ar yes agus ceann eile curtha múis ag Tiobraid Árann. Mihúna mar spruc a ríist leis an puck amach agus stolas gur fuair sé bula sa chlogad an son ach níor sé mí aráilta nniu malíiseach. An nimmarta dul roiigeansa agus Ronan Connolly is seola líród fada isteach síos an lár ach an láideach taispáint a ríist ag Charlie Treen agus an adóg Gerrigan son séite ag Joe Mullins deire curtha leis an ciad lech. Taispáintas láidre ó Páirc Láirge sa ciad lech agus na fórna in is dul isteach chun breise a thóganta stócha agus anna immert go dtí seo. Imróí i gimmert go maith ar an dá Éireann Páirc Láirge i gimmert anna bha. Tiobraid Árann is dócha gaise tasnú a búchant na Pocanna séire ach sé an scór deirge go gin sá anyway ar deire hir agus míid treis búla le ham ná Páirc Láirge héna ceirdeag Tiobraid Árann 5 pointe. Mí lecht for an son agus é tugtha dó Ronan Connolly agus Connolly a dtír a chláir scór oscailt de Tiobraid Árann agus an féad son denta go maith aige ciad scór le Seánie Callahan líród deas an sá seolta tresan na Páirc go siúd agus an náirde lena spruc lena cho imróir an son Peter Cummins agus scór an bhrá an son ó Páirc.
Cuma na mahas ar an count son agus a seolta crying Hearn spot the Derek ag Oran Jones Tiobraid Árann cosúla dulgur Pocanna Éirice Gluire Fitzgerald in leis an puck. Fitzgerald búlta go crying Manishig Martin an Iroig le siúd score I'm shoe Dennig Godoing score an a bhrá an son O'Connor Martin a puck amach díorchaisteach na lapa agus a chéile Corcaigh sin Rory Dobbin Irene leis an féid san Ionad ach an Iroig leis score I'm shoe Dennig Kinta agus a chéad score agus score an a bhrá an son Páirc ach Charlie Treen a bat an 10 spruc a bhí an son Shanson sá ag fiann Hallinan Puinta I'm shoe Duffert Láirge agus an féid sá denta le Jack Toomey a cha imróir Jack Quinlan's on a stracha de shoot Chanson is ag Toomey real an vantáiste Bronte an réitóir shoot agus score úntach an son Kiad score Gadisha ach an puck amach caiilte ag Tiobraid Árann Seánie Callahan inis leis an shelf agus Seánie Callahan inis leis an score so ag Pat Fitzgerald countsa ach ar Hearn Trasnáin An action is on dente ag Pat Fitzgerald 3 score Gadisha I'm sure spás aige ach ní Irene leis é fiochan céadúir ach cha Jack O'Donnell las mode Jack O'Donnell chun tuairt faoin spruc agus Jack O'Donnell crying Hearn Trasnáin Páirc Láirge agus Patrick Fitzgerald a ríist Shanson sá ar score Duffert Láirge agus score an a bhrá an son I'm sure Am me gainan íireacht a chur crying Hearn Trasnáin agus a chéad score I'm sure Dara gainan agus Immert níos fearr Tiobraid Árann Fitzgerald inis búlta go maith aige ní fearr an count éirnach agus an count san seolta díreach Hearn Trasnáin ag Pat Fitzgerald go maith óna chosan tóir agus lorg score do chud hain an Iroig leis an score son nach Hearn Trasnáin Dennig Godoing sin score den giad Mahúna Gadí fiann Hallinan agus Hallinan crying a ríist Anna Choimerton son o Imróí Páirc Láirge agus score an a bhrá Lura go cúigiú faointe den léonjomh ón líon ar cúig bhéidir ar stahead ní chearca gorch sé sin rán stró ar siúd an count san a scoráil ach fós ní count firste Fitzgerald leis an íireacht agus Fitzgerald anna chraing leis an íireacht score bra son an Páirc a trabhar tríd an lár agus cool ar einting aige ach ní Irene leis dul tríd na cosantóirí Shanson sá ag Peter Cummins agus cool an a bhrá son Callahan Gadí Billy O'Connell Shanson sá ag Mahúna an Iroig leis a chéad puinte I'm shooting léonjomh Dennig Godoing agus a chéad score
One change on the Tipperary team. Number 6, Joe Egan, has been replaced by either Fehado Sam O'Farrell. Ahriúán Denton Sawyer Fern Hibbert however Fehado Sam O'Farrell Tagastach in out Iver Shea Joe Egan agus an Liro Catastach again Raytor agus Tibberdarn and one Shelva. Shochwing Owen Harrigan. Tibberdarn and Ishidira a Rian of Hoggington Sawyer Tús and Daralach. Treish Bader Kiedlach size Dimach ach Shochwing and Ish Rory Dobbin. Cousin Fa Denta Geshud and Son. Looks in Road Tokage the Charlie Treen. Treen she is na park the Patrick Fitzgerald. Fitzgerald and Son a Casa a dear Iirecht a chur Heron Trasnon agus Iirecht Curha near Chat Mahain Greshna Dal Harish ach Anna Iirecht and Son fad ag Patrick Fitzgerald le 7 pointe scorealta Gadisha agus ach lehe Tús Mada for Láirge. Anna Choal san air Denta ag Charlie Treen a place go chunkying she is na parka. Port Láirge le Shelv na Liroda agus Shawnee Callahan. Cousin Fa Denta and Son ag Cousin Tori Tibberdarn agus it's on a Dira and Lirod a value a reached. Shochwing and Ish Tibberdarn agus an puck amach buta Cousin. Connolly. A shas of hair on puck's there. A vadamach on cool. Ach an counts on buta Ord and Son egg Connolly ach an counts on Curha Clay. Egg Ronan Connolly. Pocanna le Port Láirge. Fada Mahuna mar spruck a reached agus an counts on Dirchastach a Lapa Mahuna. Shochwing Mahuna a Trow Shias and Laur agus Shawnee Callahan mar an Kiad Fair Elige. Callahan, Liam O'Sheachan and Kiad den Ella Hor and Slitter ach an Slitter an Talav Nish agus Balaha a Cousin Tori Tibberdarn agus Owen Harrigan. Shochwing Port Láirge. Fionn Hallinan and Nish agus Metha and Son more Heimpel Sam O'Farrell Hallinan a Dullistach ach an Road Crochtas in agus Tita Shias and Nish an Talav. Tibberdarn Tráchtaireacht. Fada Shias na Parka. Ach Walsh off Fioca. Port Láirge Tráchtaireacht agus Callahan. Callahan a Luska and come on you're Vlahekin ge sin Yenov ach an counts on Denta Gama ag Shawnee Callahan. Vi sé foi vrú mór vi trúr a díru stachar ach score bra Jerry here. Pocanna ag Charlie Treen. Ach Dacrochtaí aige mar ha Conor Martin a chur brú mailteach agus Dacrochtaí mar dúirt mé ag Port Láirge and Slitter a Ardú. Treen a dtír a Fioca ach puck slasa a bheith ann Vahala Tibberdarn. Oren Jones a tóg na puck slasa faoin seastán agus buile lag ach nadar reis é déan ganú ag Oren Jones. Shane O'Wacko Lurgan counts on ach counts on a reached meha Haran Tevlina agus chance ag Jack Collins new Rory Dobbin go leis scéal counts á bhóla. Dobbin leis an buile búlta cuiseach má aige ach O'Farrell leis an Lirod. Fina him Rory Port Láirge díru stachar so bhfuil sé counts on a stach ar imle Carnoige. Dara Guinan mar spruck ach Cousin Tori Port Láirge díru stachar anna bhuachan to stig ag Tibberdarn chances are chul agus an counts on Craobhacha ag Tibberdarn cool den giad scoch buata stig os coran chul Dara Guinan leis an láb seáil ach Dara Minogue Dara here leis an Craobhacha agus sin éon tús a bhí testáil ó Tibberdarn an sosa Dara lech anna score ar fad. Better gan Ardóise sin Tibberdarn an ish. Seo chuing Owen Harrigan. Chofada le Connolly. Connolly as Cluiche Leathcheannais ar an talamh agus seans an ish ag Cousin Tori Port Láirge an Lirod Valú nu Ounsahori. Tosa Port Láirge an counts on a Valú. Cool bar an ish Owen Harrigan
a balún slitter agus á fesáil chó fad le Woodlock. Woodlock fréomhrú agus Mahúna seasamh sa chóir. Flick das denta an sonnig Mahúna agus a piece of spás aige has chance aige tuairt faoi scór agus sin scór annach lóta ar fad an son Marco Mahúna. Chadig sin líród agus chuir ar an trasnáin ar deire é. Fragar magadí an cúil agus anna scór. Well, nadar an Pocanach nó cad a bhí an son mar bhfuil sin líród a thugan réitóir dar handstags an táleis. Tiobraid Árann inis ar an Unsaí agus ceamúir mailteach a titim sias ach Charlie Trína feitheamh go leis an council go compórdach agus é ballathe aige. Tiobraid Árann an tacht inis agus Shanawacko a trabha tríd an lár luas faoin fearseo mar a feicaging. Harrigan inis tríd sias clíhánach seansag Harrigan agus an council cat Harran Trasnáin ag Owen Harrigan. Achiad scored an Leon Jov agus score bra an son ag Tiobraid Árann. Troy, Fada, Tiobraid Árann a dúiseach suas písa agus seo chóing Sam O'Farrell. Ach O'Farrell na haar an taobh lína agus seansag Láirge ón sí a hosnú. Fitzgerald ach droch íireacht ag Fitzgerald an son. Seansan sáig Tiobraid Árann bhfuil siad chun an líród bhuaileisteach núil siad a lura cúil eile. Hashid a chahabh isteach le Cearnóige ach an council ballathe ag cosantóirí Láirge. Flick anna yes denta ag Rory Dobbin agus cosint an ciad scoch. Láirge inis a lurg Unsaí agus Unsaí a hosnú. Fitzgerald dummy denta gisiúd. Bút ar duine háin an bhuais ar an dara duine. Fós Fitzgerald le shelf líróide. Fitzgerald ar an taobh clé agus scór. Ocht scór, 8 bainte fuite an sá ag Patrick Fitzgerald agus Anna Hashbántas á dhéanamh aige dá Éireann in Jov I Barkey Rinn. Fitzgerald ríist. Trín. Seolta sias an lína ach cosantóirí Tiobraid Árann in uachtar an am seo. Rial an fantáiste bronta ag an réitóir agus is puck séir amach a bheith ann ar bhaithe le Tiobraid Árann. Connolly chun an count á Hógant agus is cosúil neidir an ditig an count á isteach nu an breise haar agus anna scór ar fad ó captain na fórna Ronan Connolly ó haimpel ciad slát amach haimpel bidir 8 slát amach ach anna scór ar fad. Council a tita manuas ar na cosantóirí agus é buata ag Shanawacko. Luas faoi Shanawacko ach cos céimena ag Shanawacko agus puck sé ar isteach a bheith ann do Láirge. Agus Patrick Fitzgerald a lorg tuala. Ach ní treis a bheith carfaring so caigur chorála se reise. Shanson saw ag Patrick Fitzgerald an Bjarna a bhéadú dí 3 faointe déag ach an count an seolta ar fórílige. So anna dí tarlú an sá ar fern Tiobraid Árann há ibre a seachtag Tom Delaney a tacht chun Páirce agus há Kieran Woodlock a fágant na Páirce. No go leiscil is Oran iver 3 déag Oran Jones a fágad na Páirce agus well you mar sé cuisoch má ach níos mú cosa a tastáil an sá ó Tiobraid Árann.
Seo chuing Delaney an Ionad a chiad shelf in the road ach an count son rochta Hearn Tevlin age agus begin puck slasa le for Láirge. Conor Keane ó De La Salle a tógan puck slasa an sa. Fer chuinge agus an count an búl to go maithige. Sias a dro Marco Mahuna ach é breise cho fada le Hallinan. Hallinan an order leis an count agus an fear stig mar spruch ach Cosantori Tibredarn a gimmert anava agus an euro búte go. Seo chuing Delaney. Browsach gadí seo Delaney gaimsiú piece of spás a hef agus score anavra an son an kiad Oor a fuairse an líród well an darúir seachas an taobhlíne ach scór amháin aimse an sáige agus tús má le nachlathe. Búirte go maith ag Patrick Fitzgerald. Lorna Páirc agus é a seola thar trúr Chosantóir nó trúr imróir eile. Mahuna ach bloc sias dent ar siúd agus shelf ní le ród a caiilte aige. Delaney a ríist. Anna luas faoin fear seo. Anna hóga leis cadí seo agus é praba an slither den talamh. Seansig Delaney an sá a dara scór an len jobh aimsiú agus an féad son denta aige. Well, sin rá faointe leis tig de rá númad an son ag Tom Delaney an Ionad a há tagtha ar an tagtha chun Páirc agus anna scór ar fad. Páirc Láirge leis an líród fada buama sios na Páirc. Fitzgerald a balún líród ach Tibredarn a good in líród a Páirc Láirge. Pass love an son Hearn Ceann. Shanawako dír a tacht imon shelve. Ach Delaney a ríist a há feiceálacht ar fud na Páirc go dtí seo. Tibredarn an isis le seans ar scór sin Philip Hayes ach an ceann son búilte go mí chraing ag Philip Hayes agus de níireacht an isis curtha mú ag an dá ar an actually Tibredarn agus Páirc Láirge agus há 9 feinte a scarú na fórna. Hanna na banistóí híos fuing a scrécha, there's more in us tip, there's more in us. Neither will an cartige. Marco Mahuna, Botún nu brisha das footig a siúd ach a dúna isteach an sár a chúl. Fós ó Mahuna leis ní ród tóca cho fada ach sábháilt den giad scoch denta ag Owen Horgan. A le héad a sábháilt a stig an son denta ag an cúl bara. Bhúil an tosaí go maithe ach ar deire airóig le líam ó Síocháin scóra aimsiú a Páirc Láirge ach anna sábháilt ar fad ó Owen Horgan. Agus anna scór chomá ag líam ó Síocháin. Puck amach fada ag Tibredarn, Delaney mar spruch. Ach, is é Aaron O'Neill a chur a chamáin I dangáil leis an sliotar. Seo chóing Stephen Walsh. Tibredarn a bogan líróide tríd na cúlathe. Sam O'Farrell. Brew ar siúd ó Patrick Fitzgerald ach puck séir a bheith ann ar bhaile Tibredarn. Brew roch roig dar leis an réitóir agus an puck séir tailte an son ag Tibredarn. Ronan Connolly leis an iireacht. An ceann son seolta fada ag Ronan Connolly ach an ceann son seolta go mí chraing an son ag Ronan Connolly agus 10 bainte fós idir na fórna puck amach an son le cían try ach for an Tibredarn a dúiseach go maith an son sa chléthe agus iad a gairí níos feiceálaí ó tháinig cúpla anna dí chun Páirc. Tibredarn. Shanna Echo. Lewis feicethe going ón fearsá go dtí seo.
Tiobraid Árann Éirice, Scuban Liro de Trasna na Páirc, Nordla Bert, ach an Cosantóir breise, Charlie Treen, Compórdacha Balú an Counson, agus a Hiola, Fada sias na Páirc, Cho Fada gúil sé methe Haran Cosantóir breise ar an Taobhella, ach Drob Wille, Dinta, Egg Kieran Woodlock, Pátrick Fitzgerald and son, agus Shanson Ishik Páirc Láirge, an Counson, a Hiola Haran Trasna, nu an Puck Schlassa hon. Puck Sayer vegan, yeah, bhí an carta go an Ciador. Ach, is é Peter Cummins a fuair an buile, ní Patrick Fitzgerald. Cé go bhfuil an clogad céine ag an vertico. Fitzgerald thóir an 9 score den léinneomh. Má éiríonn leis an counsel chu thairs an trasnán. Seo chuing Patrick agus an counsel búlta crying díreach ar an trasnán aige. Fitzy mar ach léinse there, fuaman sá sa seastáin, agus an brise isce a tacht an sá, agus an seans dernach dos na fórna iad héanach riasa, agus a gháil réig chun dul chun trodda don ceathrú dernach don chléthe. Ach, cá mé rá gur Tiobraid Árann a bhí níos feicálaí an sá, an tús an dara lech. Cúil an a bhrá futa acu, deire Mionúir a chríoch na gé. Seolta isteach an nuas ar deire gainan, an a bhuachan te stig, ach ar deire ba é deire Mionúir a chríoch na an cúil, agus cúil an a bhrá bhí ann ar deire hir. Sin scór going an sá le 15 nuad agus 5 second cata ar an glog, ná Páirc Láirge héana fethe, Tiobraid Árann héana 9. Hen pointe déag idir na fórna, ach 5 nuad déag fágtha fós ar an clog. Dá bhrí sin ní bheith bheith cinnte riamh. Agus an réitóir séad an fedóg, ha uig siúd tús a churla cuasaí an sá, ha fuair an Tiobraid Árann a tóirt a dolamach ar an Páirc, agus a Páirc Láirge fós a caint an sá ar an déobh chlé. Ionadaí a tarlú an sá ar fuair an Tiobraid Árann, ha iver dó Kieran Woodlock a fág na Páirc agus a Paddy McCormac sin drothar le Dan McCormac ón fearn Seinseir a tacht chun Páirc agus ha Ionadaí eile a bhar fearn Tiobraid Árann ha ón Harrigan a fágad na Páirc ar bhaithe le Paddy Phelan a chun Tráchtaireacht in a Ionad. Ón Hargan leis an puck amach an sá da Tiobraid Árann. Count Fada Seolta síos aige, díorcha stacha lapa, iver a seach déag sin Tom Delaney. Agus Delaney a casa agus á bhúla sin den posta agus an líródnis ag Cosantóir Páirc Láirge sin Conor Keane. Chun ceann cho fada le Fionn Hallinan. Jack Toomey. The dear and Lero de Vochent, ach ní Irene leis, a cha sé nisig Peter Cummins, fair a ha cool hen scoralta ag ha hen a dó scoralta, river ha hen a trí inis scoralta ag Peter Cummins, agus immert fahan son ó Páirc Láirge. Tiobraid Árann a cailúint an puck amach, agus é sin dulta Haran taobh lína. Ha Charlie Treen a tacht hawl chun é hógant, ach is cosúil gwyl ó Rory Dobbin an ceann sá hógant. Agus beag Charlie Treen na dul harneis siar ó scór. An stúil le chearcalach áthúil sé site don chléthar fad, agus a denmh job istig ann. Ach seo chuing inis nimmer tarneis. Shanawako a díra éalú, ach ha cehar cúigar mór Páirc Láirge mo haimpléir, agus Liam ó Síocháin a pléas gamach leis. Líró Seolta ísil, síos an lína aige, cho fada le Jack O'Donnell, ach Tiobraid Árann a tachtaisteach le Ronan Connolly, ach Haran taobh lína ar deire,
agus seans in Port Láirge puck slas a hogant agus is a Jack O'Donnell a Shas of Harris. Búlta go maith agus isteach an son I dro béal na chúl ag Jack O'Donnell, Jack Toomey ó Jack Among Jack Ella a dtír a bhalú ach Marco Mahuna inis leis an líród. Pís áling skille an son dente ag Sam O'Farrell agus an líród seolta fada síos na Páirc aige ach an fear céine an son Charlie Treen a balún slitter agus Port Láirge a dtír tacht amach leis an ceansa. Cé go bhfuil ábhríonn de Clibbert ann agus Tom Delaney a dúna isteach ar chúl, dhéann siad iirecht Chalíisian a bheith ach an iirecht ar chúl búlta díoch isteach I Cumán Cian Troy ach há fear sínte ar an talamh fear óg sínte ar an lína chuig féidir is dahad. Níl mé cinnte go díoch cé há ann ach níl cuma ro úntach ach sé sí suas inis agus cóir leis á chur ar siúd. Tá had an 9 with Cata and Sar and Glug I Barky Rinn agus há Bjarna de há faointe déag is garút na fórna. Agus há Jack Toomey nó Charlie Treen ar neis suas ar a chosa agus maithan rud sin éiscint níor bhailt gomach on chortú ag gaine ansá. Ród buaite isteach inis ag Port Láirge. Toomey. Meham mar heimpler din amháin an airóig leis dul mar heimpler bheirt cosúil go dhéananig Toomey an son leis an críoch ar deire agus beidir go rééis sin. Anna fís a skillan son ó Jack Toomey chó sem mar heimpler bheirt agus críoch snachta an son ar deire le lámháin díorchaisteach sa líontáin agus Port Láirge gomach an ceann inis. Paddy Phelan agus Stephen Walsh a bhóla isteach ach trí na frach leis. Seo chuin Port Láirge agus Seánie Callahan. Líor ó das clíhánach seolta isteach os cór Jack Toomey a há díoch treis an cúl déirnach a scóráil. Port Láirge inis a treo tríd agus siú bhí seans glórfar an son ar chúl marach go raibh an flic an son dente ag an cosantóir ach nadidir ar bhar éigen teile treis tarlú ribh son mar imróir tibadár an sínte agus an réitóir mí hásta leis. Well, bhí gadíocht den giad scoch dente ag an chosantóir an son bhí seans glórmhar ar chúl marach gur sé sin dente aige ach is pís áling skille a bhí ann ach an cuma an son ar Ronan Connolly gúil sé ar leachos ach is ásta dulch an ceing chun an deire den chluthe dhéiscint agus an clogad as al th neis ar a cheann agus carta buí brunta ar Peter Cummins is tólam an son. Ní mé cinnte go dtíorch ná cé fór an carta buí. Seo chuing Patrick Fitzgerald leis an iirecht agus de chúlín aimsethe ag siúd an jobh. Sár heispántas tugtha get a Port Láirge agus an líród inis a titim in achar Lárna Páirce. Delaney. A géalú óna chéile Corcaigh agus a gaimsú spás I Lárna Páirce. Curvan.
Cormac leis Níireacht agus Cormac le puinte an a bhrá ar fad. Pass das an son ó Tom Delaney agus críoch das ó Ben Cormac. Fear ó Golden Kilfeacle. Puck fada ach a breise the imróir Tiobraid Árann. Cormac an fear céine fuair an scór inis le Shelf Líróide. Walsh. Tiobraid Árann á bhua leisteach ach ní lainge istigh mar spruchacha agus Páirc Láirge inis a pléasca amach leis. Jack O'Donnell agus Charlie Treen. Seo chuing Jack Toomey agus Toomey a fiachant bhí fear las mude agus ní bheidh ó Mihúnas ásta lei sin mar bhí sé in áis níos fearr dar leis féin agus chuir Jack Toomey an count son ar fóríl ach puck amach inis le Tiobraid Árann. Seo chuing inis Paddy McCormick. Tiobraid Árann inis a díriú stachar chúl agus cúl an a bhrá an son scóráilteag Tiobraid Árann. An bhí de dridum a dro deire an chluthe ach tugann sé sin an scór síos go dtí bearna de dhá faointe déag. Ceir a chúl atá stáil agus an puck amach inis ag Páirc Láirge. Is Darragh Minogue for an cool déirnach an son. Chá chúl inis aimse aige. Tá an puck sleasa an sá ar bhaithe le Páirc Láirge agus tá anadí a tacht chun Páirce hí is fuing an sá seastánas cosúil. Darragh Heffernan a gur ur réig chun tachtarsteach. Anna piece of skill denta an son ag Peter Cummins agus anna scór go dó an son ag Peter Cummins. Scór anna snasta ar fad. Sné límo síocháin a fágant na Páirce agus seansan sá ag Darragh Heffernan a rion a chágant ar an chluthe le 5 nuamad go dtíreach fág ar an clog an sá in gná ann. Tiobraid Árann leis an líróid, Phelan. Seolta isteach go count túrach an son ag Tiobraid Árann agus iad a casa agus iad lán na fuinmh seo chuing Darragh Minogue a scóráil an cool darnach an son agus há dó an isis fuite ag Darragh Minogue agus anna scór fuite an son aige. Níl siad a tart suas fós. Tiobraid Árann agus Shannon She is treating Laura. Tugha Gadi, Sam O'Farrell. Tiobraid Árann a fiachant anna chaun túrachan sag Shannon Mehe isteach. Isteach sa chearnóg agus cool anna bhrá scóráilteag Tiobraid Árann. Níl an cléis á thart fós dar lá héanaigid agus an bearna an sá íslethe a có. Gadi, 9 buinte. Tiobraid Árann a Tráchtaireacht isteach sa chluthe. Níl siad a tart suas agus sé bé Turai Shannon for an cool agus Anna Lewis a pléas go tríd an láirchan leis an dhéanamh. Puck amach an isis. A titim agus Tiobraid Árann á bhuachan trís captéin na fórna seasamh suas Ronan Connolly a bhuachan to Counson. Seansan isis ag Connolly únsaí a hosnú de Tiobraid Árann. Charlie Treen a feitheamh leis an líróid agus an líróid inis ag Charlie Treen. Past Tugha Gadi, Seánie Callahan. Callahan a dtíre éalú agus brú mailteach a chur ar siúd ach éiríonn leis an slitar a bhuala isteach cho fada le Jack Toomey a haon mór haimpel ar a chéile Corcaigh ach ní raibh a chéile Corcaigh a scuil leis siúd dul an éonát agus is puck séir isteach a bheith ann do Páirc Láirge. Fitzgerald agus
Pointe. Corlice a chur vert, well, imróir amháin, cé gúil bert hí is gartathe. A Jack Toomey sínta an son agus guard the siúd. Stolam gúil Craobhacha carasta imróir ó Tiobraid Árann, sin é ní mé cinnte go dtíoch ce hain Collins is stolam, Jack Collins. Ach an verticá inis suas agus Pocanach ag Owen Horgan. Philip Hayes. Búilte isteach a drón stua. Aha, Fionn Halloran mar spruc agus sin peocha aige. Mark O'Mahuna inis a díre an slitar valú. Aha, Ben Curvin a chur brú mailtach ach bhúil sé fioch sé in ród. Den talamh dar leis réitorns on Joe Mullins agus puck séir eile inis. Patrick Fitzgerald do Fort Láirge. Well, fair Valavic Gunner a díre a dara faointe déag den le jobh scóráil ach ní bhfuil countach an dul hair an trasnán ní hrisise sé an trasnán fiú mar go bhfuil ní ród fós an immert agus puck séir isteach buaite an son ag Fort Láirge. Tá Corliche a chur Patrick Fitzgerald he is fuing an son sa seastán. Some will Craobhacha carasta. Cinach féile bheith eiscint bhór scáileán. Tá anna dí tarlú fern Fort Láirge agus tá Aidan Higgins a dul isteach in áit Rory Dobbin agus ní dólam go méid Rory Dobbin mí hásta lena heispántas an jobh hí sarach lethe ag an son mar cúlí sa chuine agus Beis a siúd sásta lena heispántas. Pointe eile fuit an son ag Fort Láirge agus an bheirt denta ríist ag Patrick Fitzgerald or ní Patrick Fitzgerald a bhí ann. Tiobraid Árann a Lorg Rodégant Cagar féile ó Aimsú Ben Curvin a dír an slitar valú Seolta ísisiil a chamach an son le Conor Keane cé gur chail sé shelfan í róide. Tiobraid Árann inis just a chahabh isteach sa cearnóg. In order ard go dtíon fear a bhéir count déirnacht an chúil déirnach sinna bheith deire gainan ach droch iirecht agus é bailthe ar a chuithúlacht ag cían try agus an puck sé amach buaite cían try do Fort Láirge. Agus ahrú eile a tacht isteach ar na chunpáirce an sa tá iver fethe ó Daniel Lawler a tacht isteach in áit iver a cóide Peter Cummins fear a dhimmer clethe den giad scoch há sé tréis héin a cethair aimsú do Fort Láirge an jobh agus ní bheith sé siúd mí hásta le na heispántas mar dhimmer sé sár clethe fear há fós faoi séideag agus há gimmert an jobh ar fern faoi seachtug Fort Láirge nó fern Mionúir Fort Láirge. Ben Curvin agus Ronan Connolly a díre den éing tá aimsú chun cúil a chrathú ach dacharchtaí aige a déanamh an bhéad son mar tháinig ród inis ag Fort Láirge. Seolta fada Jack Toomey á lorg ach há Tiobraid Árann tréis an slitar a valú. Agus a bhuaile sios isteach sa stua ach Charlie Treen a frach leis agus Charlie Treen a tacht amach leis. Charlie Treen a heola ríist trasna na Páirc go dtí Jack Toomey a há anna eicáilach sa chlethe
agus anna fís a skille an son ach block all anna bha dentig Tiobraid Árann leis Seánie Callahan. Seochoing Tiobraid Árann. Conor Martin. Piece of dash skillo Martin agus an pucks buirte go siúd agus a stólam na full ein rá aige ach an count son a chav isteach le Cearnóige nu bhúla ísil. Agus ísil a há denta an sonige mar is dara gainan a há inis a díra an slitar a gáilt ach ní éiríonn leis. Margaret imróir for Láirge for Tom Delaney a ríist a brethir an count son ach bhí na cosa methe haar an taobh lína agus seansan sá ag Tiobraid Árann an council a luasca isteach sa Cearnóg an féidir lo rudéigeanta chrothú ag an deire há sé a cochanis agus á cool eile scoráilta ag Tiobraid Árann Ronan Connolly a fuair an council a tháinig suas ó bheith gimmert sa lína lechúil chun an cool sanna aimsúd á Éireann héana dó ag siúd an jobh fear na Pocanna Éirice captain na fórna agus an adóg Dheirg séite ag an réitóir annach lethir fad imirtha có Taispeántas ládró for Láirge cethir a héinteag scoráilta có son Tiobraid Árann dó feicúig nu go leiscéil an sléile haimpel Port Láirge dó feicúig Tiobraid Árann cethir a héinteag. Well cilíonn sé sin go méid Port Láirge istigin clethe canis na Mumhan faoiseachteach na Mionúir agus beisiid son a gimmert an aig buatóir an chluthe eile a há an immert in Uorlas foioi láthair idir Corcaigh agus Limnach cé ná fuil míad cinnte fós cé bhóg an count son. Anna heispántas ar fad ó Port Láirge dó feicúig fuite go son roint imróí maithe le rá an son Patrick Fitzgerald caafar rá a fuair dhá faointe déag a dhéimar clethe den giad scoch ón immert agus os na Pocanna Éirice. Fi mana ho go chamála Peter Cummins a stig a fuair hen a cethair Jack Toomey an son an fear lán tosaí a fuair hen a dó. Taispeántaí maithe ar fad ó gachange agus chamála sin fi mana ho le Charlie Treen a gibhar sé. Bhí sé buchant anna chud des na líródí san éir an son a gimmert mar an cosantóir breise. Ach ar Éireann Tiobraid Árann clethe má ag Ronan Connolly captain na fórna an son a fuair an cool an son ag an deire Tíráid sin a bhaicá fuair cool chamá dró an deire deire minóg a chrothig a scóráil dó agus a chrothig cool chamá leis an gomháilt úntach san air deire gainan chamá go dtí seán ach níorbh golóracha dó Éireann for Láirge an jobh agus sé scór deire going an sá Páirc Éirice ná Port Láirge dó feicúig Tiobraid Árann cethir a héinteag. Mí leachtar an son agus é tugtha dó Ronan Connolly agus Connolly a dtír a chlár an scór oscailta Tiobraid Árann agus an féad son denta go maithaige cíad scór le Seánie Callahan líró deasan sá seolta tresan na Páirc go siúd agus an náirde lena spruc lena cho imróir an son Peter Cummins agus scór an bhrá an son ó Páirc. Cummins na maithas ar an count son agus é seolta crying Hearn spot a deireg ag Oran Jones Tiobraid Árann is cosúla dulgar Pocanna amach níos gluire Fitzgerald inis leis an puck. Fitzgerald búilte go crying Ámanis ag Martin an éireoig le siúd scór aim siú dénig go doing scór anna bhrá an son ó Conor Martin a puck amach díorchaisteach na lepa agus a chéile córaach sin Rory Dobbin éiríonn leis an féad san dhéanamh ach an éireoig leis scór aim siú dénig cinnte agus a chéad scór agus scór anna bhrá an son Páirc ach Charlie Treen a bat an tain spruc a bhí an son seansan sá ag Fionn Hallinan Puinte I'm siú dó Port Láirge agus an féad sá denta le Jack Toomey a chá imróir Jack Quinlan son a stracad a siúd seansan is ag Toomey rial an bhaintáiste brontaigh an réitóir a siúd agus scór úntach an son cíad scór Godí seo ach an puck amach caiilte ag Tiobraid Árann Seánie Callahan inis leis an shellah agus Seánie Callahan inis leis an scór. So ag Pat Fitzgerald countsa a chuir trasnáin. Agus an cean action an son denta ag Pat Fitzgerald 3 scór godí seo aimse spás aige ach ní éiríonn leis sé fiochan cíadúir a chá Jack O'Donnell las móide Jack O'Donnell chun tuairt faoin spruc agus Jack O'Donnell crying Hearn trasnáin Port Láirge agus Patrick Fitzgerald a ríist
Seansan sa score. Duffert Láirge agus score anna bhrá an son. I'm sure Aon McGuinan Iirecht a chur Craobhacha an Trasnán agus Achiad score. I'm sure Dara Guinan agus Immert níos fearr Tiobraid Árann. Fitzgerald in ish. Búlta go maithaige. Níos fearr ná count Ernach agus an count san seolta Díorcha an Trasnán ag Pat Fitzgerald. Go maitha óna chosan tóir agus lorg score do chud hain an airóig leis an score son a chur an Trasnán. Den go doing sin score den giad Mahúna Gadí Fiann Hallinan agus Hallinan Craobhacha Éirice anna choimmerton son ó Murchú Páirc Láirge agus score anna bhrá an lura go cúigiú faointe den léon jobh. On líonar cúig bheidir as dahead ní chearc a gcurch sin rán stró siúd den count san a scoráil. Ach fós ní count firste. Fitzgerald leis an Iirecht. Agus Fitzgerald anna chraing leis an Iirecht. Score bra son an Páirc a trabhar tríd an lár agus coolar einting aige ach ní éiríonn leis dul tríd na cosantóirí. Seansan sa ag Peter Cummins agus cool anna bhrá son. Callahan Gadí Billy O'Connell. Seansan sa ag Mahúna an airóig leis Achiad puinte I'm shooting leon jobh denna go doing agus Achiad Fitzgerald and son a casa a dear Iirecht a chur an Trasnán agus Iirecht curtha níor cheap me héin gras sin dal Harris ach anna Callahan a luasca an cumán níor bhlethecin ge sin dhéanamh ach an count san denta go maith ag Seánaí Callahan. Bhí sé faoibh rúmór bhí trúr Dara Guinan mar spruc ach cosantóirí Páirc Láirge díriú stachar anna bhuachan tuistigh ag Tiobraid Árann Seansan sa ar chóil agus an count san críochna ag Tiobraid Árann. Cool den gas denta an Sonic Mahúna agus a piece of spás aige has seansaige tuairt faoi score agus sin score annach lóta ar fad an son Marco Mahúna chadar seo mar a feice going Harrigan in ish tríd síos clíhánach seansag Harrigan agus an count son cat Harran Trasnán ag Owen Harrigan Achiad scored duine fós Fitzgerald le Shelf Líróide Fitzgerald ar an taobh Clay agus score. Cosúil another dittig an count isteach nu an breise haar agus anna score ar fad ó seo chuing Delaney browsach Gadí seo Delaney gaimsiú piece of spás ar a héamh agus score anna bhrá an son an ciad bhuail an tosaí go maithe ach ar deire airóig le Liam Ó Síocháin score aimsiú de Páirc Láirge. The deer in Líróide bhuachan ach ní éiríonn leis a cha sé inis ag Peter Cummins fear a ha cool hen scoráilta aige ha hen a dó scoráilta ribh seo hen a trí inis scoráil me mar heimpleir duine bháin an airóig leis dul mar heimpleir bhirt ha cosúil ar go dhéanamh túmí an son leis an críoch ar deire agus a géalú óna chéile Corcaigh agus a gaimsiú spás i lár na Páirce Corvan leis an Iirecht agus Corvan le puinte anna bhrá ar fad. Seo chuing inis Paddy McCormack. Tiobraid Árann inis a díriú stachar chúl agus cool anna bhrá an son scoráilta ag Tiobraid Árann ar réig chun teachtasteach. Anna piece of skill denta an son ag Peter Cummins agus anna score go dó an son ag Peter Cummins. Túrach an son ag Tiobraid Árann agus iad a casa agus iad lán le foiinmh seo chuing Dara Minogue a scoráil an cool darnach an son agus há dó an isis fuite ag Dara Minogue. She is tríd an lár. Tugtha Gadí Sam O'Farrell. Tiobraid Árann a bhíochant anna chaun túrach an sog Shanna Wacko methe isteach Tiobraid Árann an count a luasca isteach sa chearnóg an féidir lo rudéigintach rothú ag an deire há sé a cochanis agus há cool eile scoráilta ag Tiobraid Árann.